Khowai Poddobil block ni bisingo khopjak Basanto Kobra kamini khungsa phalnokni manwi khogwi manjakha khoroknwi sikok. Khowai Baijalbari Longkapura kamini Rubel Debbarma bai Belphang Songkholani Pranab Debbarma. Laithangnai horni dam tham tamwi soti thamchi hai tamphru amchaini lukurok bai romjakha. Rubel Debbarma swkango bo drugs chawi manjakha hwnwi koktwmao saimankha. Mane borok bwsakha hwnkhe ang siko ya, ang nogo norok bwsai wngwi masa kha, hwnkhe ang phunukha hwnkhe ang nogo rang rwliya, hwnkhe ang bwsa. Oktwi ma sailiya, masa kha. Sailiya masa kha. Tini ang to MLA no thangwi phaimani hwnkhe lama oro sapung chang chang khe oro kwlai kaham wng kwlai kha ta. Chakhai wngwi maliya ta. Ni bumung tamo? Rubel. Rubel. Ni baba ni bumung? Santosh. Santosh para boro? Longkapura. Ni bumung khai? Oi. Nokno norok bai nukjakna ang khe. Oi, Green. Ni bumung tamo? Pranab Debbarma. Ni para boro? Belphang. Ni baba ni bumung? Bishu Debbarma. Norok aswk horo, oro yango tang haino phaiba norok. Ha? Nok mo MLA bai se malaina phaio khe MLA no mo sunam da khai kala. Eh? Ang sai simi ya. Mo sunam da khai kala nok party borok hor tinta rogo. Norok bo MLA bai malaina phaimani? Prashanto. Malai tang khai, tam khaina sa norok malai. Malai kung khani ya, mane, bini kaka song no bo thang, thanai sao para o. Do hor kutu do ki Prashanto MLA bai ma malai ba 12ta 1ta rogo. Chwng aswk ongkhor maya, chwng ongkhor kha 6ta rogo, 6:30ta chwng ongkhor. Poddobil o nono miya nukha bla? Ang miya nong nokha ya bla jara sapung. Sapung nong nokha ya. Ga horo khe tahin phaile. Norok borono koita o romkha? Chwng rommani 4:10 baji tongo aphuru. 4:10 baji tongo. Nokni phaikha chwng khoroknwi. Hwnkhe bongno ano phone khai rwkha kaka ta. Hwnkhe aphuru naimani 4ta baji tongo, 4:10 o ongkhorwi phaikha, tep tep khe phai oro siring siring tongkha swrapsa. Hwnkhe kunu khna horya. Hwnkhe malikno, malik bo sosakha, sosa hoya koi tala khulunai baba khuturwi tongo, aswk musi khuturwi khuturjak. Hwnkhe tei waisa tala rwi tonikha ta. Hwnkhe aswk no pungo para no phone khaijano bai khano hwnbai kha, hwnkhe eko phaipai kha, hwnkhe doga khulugwi tikhai kha. Aswk. Tei borokno tam tam khlai tongma nukha o jorao. A jorao khai chwng khulugwi naima kha, bo khe khuturjak ta, kunao hapjak. Kunao hapjak, hwnkhe chwng doga khulugwi tei waisa doga soi rikha. Hwnkhe phung aite aite wngkha, aibo thangkha ta mota moti. Hwnkhe aphuru borokno hwnwi doga khulugwi tikhlai kha aro. Tikhlai yakoi hwnkhe phungni phungno bukha, nahiya, phungni phungno bukha, buya koi, hwnkhe bini dol tei masa yangni bono rutuk rutuk phai tongo. Hwnkhe bono swngkha, "Nwng boro phai?" Hwnkhe ani logi rutuk tongwi sao bo. Hwnkhe sakha ta, hwnkhe bono bo phungni phungno bukha, norokno sikok dol hinwi, jolo khe tikhlai yakoi oro borok hwnwi joma khai toni kha. Borok manjaknai rok boroni? Manjaknai rok khai masa khai Belphangni, masa khai Longkapurani. Oh. Borok manwi no khongnai hin phaio na, bo jaga phainai hin phaimani norok abo se swngkha? Swngma khai swngkha, hinkhe borok khai manwi khongna phaio, MLA ni aro thana hin.